Daagim masxassam. Federeeshin malah budaay Ruusiya kaay dagar actah tanih tan malah budaa luukuy alhum 60 geh yabtem. Awsira sihdintakuy caddacara dacaaralaay carbe lakkukuy sugeh yan dariifalaay bakcih karracteh tanih tan ganaabuluy ayyuntal kaddah yan tacbitte taka tassaama kugutaa kaay ayyuntal luukuy walalaay garsen. Cafar TV kiine kattattahtan masa kaddale tookube, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Adxuukuya bog sugteenim daagi masxasaay daaga daffa kootu fanasiinih gaxeeyoh daagu lugsillih taniyo Idriis Maxamadam. Federeeshin malah budaay Ruusiya kaay dagar actah tanih tan malah budaa luukuy alhum 60 geh yabtem. Adaaguk baarra daffa kootuy Maxamed Cabdu nehdayo selem. Federeeshin malah budaay Ruusiyak fayyili malah budaa luukuy 60 geh alhumi fermaay haysen. Tamma 60 geh alhumuy federaalak federeeshin malah budaak naharsi afteenaay Agenyoh Teshaager kee Ruusiyak federeeshin malah budaak afteenaay Valentin Matviyenkoy 60 geh firmaay haysen. Ruusiyak Muskoloy taama gufne 4 geytimah yanih yan gefta Agenyoh Teshaagerey tamma raxalaay beenih yanin walalalaay namma baaru fanat yanih yan calla diggoosaa kaay malah budaari xaddoloy fantara ille diggoosaanan dhicintah tanih tan gurra baarleh walalaay garsen. Ruusiyak naharsi afteenaay Valentin Matviyenko luukuy garsih yanih yan walalalaay Ruusiyaay fare widdiri Itiyoobiya dhacudsoolaa kaay Itiyoobiya cokolak timmitih tani masxasuukuy cawye huddurkaadukuy cidaddu xattol Ruusiyaay Itiyoobiya habtah tanih tan cokoluh gadda gaxisak fooxa fanah kaadu tannah tanih tan cokolitteetaay diggoosaanan faddintah tani mey asxassem. Ruusiyak naharsi Valentinoy namma baaru xaddol 120 kee koona sanateh gideh diplomaasi fantarawaay sugeh yanih masxasuukuy Itiyoobiya Afrika xaddoloy Ruusiya lihleh tanih tan angaarawaay cimbo 1 geytimah yanih yan baaru kinneh tani mey asxassem. Tamma raxal garseenih yanin walalalaay namma baaru fanataay cidaddoy investimenti kee kalah kaaduk barabarsale xaddoloy 60 geh laban dhicintah tanih tan gurra baarleh walalaay garsen. Awsira sihdintakuy caddacara dacaaralaay carbe lakkuk sugeh yanih yan dariifalaay bakcikkalaay racteh tanih tan ganaabil kee silaaxittey dariifah ayyuntalaay kaddah tanih tan cawwalayla 5 geytim taama kugutaa kaay ummattaay ta cawwalayla kaay sinni kalaltuhuy rakaakeay rasuuy dacortim miraaxiinuu kee raado homissoyna eddaanukuy rakaakeya kaay saay kee salaam biiro miraaxisa kaay ummattal luukuy walal gudguduy garsen. Adaaguk baarra daffa kootuy Maxamed Seeko nehdayo selem. Awsirasukuy caddacara dacaaralaay carbi udduuruk lakalaay carbi ellaakuk sugeh yanih yan dariifal bakcikalaay racteh tanih tan kumbolaalii kee silaaxitey ummattalaay kaddah tanih tan cawwalaylaay 4 geytimtah tanimi kugutaa kaay ummattaay tamma cawwalaylak sinni kalaltuhuy rakaakeya kaay fayyale miraaxiinuy awsira sihdintoy caddacar dhintoo kee raado homissoyna eddaanukuy rakaakeya kaay saay kee salaam biiro miraaxisa kaay ummattalukuy uguugus gudguduy garsen. Rakaakeya kaay saay kee salaam biirokuy xiggiila saclah yanih yan gefta Xuseen Maxamadaay tamma carbi udduuraay carbi ellaakuk sugeh yanih yan dariifalaay raaceh yanih yan kanaabil kee silaaxittey ummatalaay 4 geytimtah tanih tan cawwalayla waqtiisa kaay tannah adxukuy caddoysam. Darsaggitala carbi ekke geera fanjitteta racteehi, wo fanjitteta kalaanan keh maggadda federaal dowlatal gabbata abneehi, to wayi illi xabo dabdaabbet kobbeheeni gereenihi, wo maraba haanamih taama tikkeh, awaay 20 kee malxiya kee mari, kahtab akkel kahtu bileninnaha, dunkaawa hayyehe taamal yanin awaay. Tawayi kulli dacoore taddal yaninihi, kulli ke geddeheenihi, gaabo saggiran kulli qabale haddal. To sinam illi nokka hayti akkabaabil. Sinam illi nokka hayti dariifatte dal 5 geytimaana hay. Akkel wo kalikkel gitanih tan fanjitteeta ukku ceeni baahaanam. Ummatta kama balah nubli. Qoraari warxuku baahaanam sugtee. Wokkel kaadu bura haddal kaadu. Bakcee sinam eddirabten kaadu. Ambullak timiteehi. Woho ka hakke waytannaha, barittu yaxeenime. Asa kakkeli, iitan lugga xaahayni. Dumah keeni yaxeeni, barabar seledda keeni gaabo iseeni, walal yaxee wayi. Asa kaadu cusbannal. Wo marak dacud gaxayni, duyyelle tanih tan dariifaafit kahay bulleeninnaha. Keeni luk. Kalali candey, wo barittole, fanji yaceh yammaray. Inkitan makkalaakaya hinna tayaacimi, wo barittole bariddibuk yanihi, to mara yawa, to mara qukolle hini, takkeltan, takkeltan, takkeltan yenihi. Urri gabah kah dage wanna, kaddanun gabah kah dage wanna, burah addallonun kaadu kah yaacin inna. Ugugusu awa akka labaq nimitemi. Usumma gadda wo nanu isi caddol, isi burah bahayni, qukaanle bahayni, net bakacak imiti. Kaadu daxayrittu harcal kaadu net bakacak imiti, harcuk imitenihi. Farinnaha, away tekken tekke, yalli yem cato mali, away tanimil nagaytan taama banaama hiyyana. Gifta Xuseen Maxammaday tamma kanaabil ke silaaxitteti ummatay maadeh yanihyan tacbi yuro xil dagaral fayyale tacbi maadeh yanimi tanna harcukuy caddoysam. To kinnimi sabbataha wayi usu nugusaq sugenimi, tamari baha, tamari burah addalliyo, tanum burah addalliyo, tanum burah addalliyo, amaatuk suge, to hinkih biyanama, to hinkih ugusa haynihi, kalali cande, ugusa hayte kaamitanne. Taama cidmisnimi, ugugus taama tekkema wayi. Ugugus taama. Farmahu, fanjel yanihyan dariifa. Cilallo, darsaggi tala, ummattan kih, ello ubullo haytekkel. Akkel yanitan kalali cande, takkel dunkaawa hayte, yaaki diinto horisse yenihi, tati takkel yan, tati takkel yan, tati takkel yan yenihi gabah dage waanama. Daro yenihi dage waanama, faaffa yenihi dage waanama, iskiribto yenihi dage waanama. Gabah dageniki bakcaami sabbata. Inki ummatta yaybullenimi, to yimiti yan mara yaybulleni, doolata warsaanamay. Diinto tani, qabale diinto tani, dacar diinto tani, to diinto horisse yenihi, ta harsi ta catta hayni. Cundaani ta kaadu cusbannal. NGO dissa hayti, NGO gabata gale gaxay henihi, taama kah banin ugugus abta, baritto abta, kulla awda. Fanjelleni hin dariifal baritto taxiitan NGO takkeltan. To kinnimi sabbataha, ahan ni catan fadinta, raacte tani tan NGO, akaadu ahan ni catan fadinta. Darsaggi tal yekki yan tabcite tak, maggo carwa, fincitte, hakama fincittehi, ahal kaadu naga yanihyan. Usun ahan ni cata hiyeni, ahal kaadu naga tani tan. Gersi tabenno hiyanamay. Rakaake akay giitisso buraarih komishiiniki sacalah yanihyan Gifta Cumar Kottinay tamma kanaabil cawwalaylatay ummattakay edde fincitte ummattak dagaral baahi yanihyan tacbi fayyalem ke raadoh missoynay kanaabil caddibnal abtah tanihtan taamumi ke ummattah adda fanaxxulakay ugugus taamumi ke faddimtah tanihtan taamumima baggeytimtah tanimi tanna harcukuy caddoysam. Adacaarih caddolu, ilaa Cifrat dikkeyanamay, Talaalakat dikkeyanama dacarille xudud henne baalonki xarbi fantenak sugteemi sabbataha, ummata kadda tacbi addatani. Kaadu atacay baril miyanay magaala adde cule, magaala haddal buraari hadda cule, buraari haddal baqace sina rabte, aga agit akay. To kinnimi sabbataha, yoqbi hiniyan tacbi, fade wacdi xarbelle ikke hiniyan baallu. Xarbik lakata, ummatta maadah yan tacbi, anna hiniyan baqci karraaci hiniyan silaax ke yogacen silaaxi gadde akkenimi. Wo taama kaddan taama fadda taama kinninke, asa akkel hiniyan daffen kaadu kuta ka anu, akkel namma yama. Madabah gaxemihi, ummatta kadda cukul abte, yekke herrabi keenit yoome, edde magaala haddal yekken keenit toome, danni taamitenihi, axa gidi rakaakay caddolu, xubbi kah xuyya haynihi, micennal ugugus, cande axa gidi kah tamaatenna habbay, ataama kah embimtanna habne hiniyan taamumi nuce dalubahtehi, away kaadu ustina hedde haynihi, makkalaakaya kabukimitiyan cukul kaadu, yayse dalu kinnimi sabbataha, kaddam mice madraka, madrak dubuk nanu miraaxini caddo miraaxisna madrak dubuk hinneya, awa kadda garat nuhnan saro, leh tanihtan, raaduk yan dirjiti, rehabilitation taama abtamay, malliso madara yakkel fanji wonna hiniyan cawwalaylake ummata cawwalaylak cattin taggida hayte astaake kutbeba dagaralle tasirtettelehi, wo dirjit akkeli kaadu cusbannal, taama kac embisannake, taama abuh kaadullaka, yaallen faddintah tanihtan cukul giyaggidaha, UNICEF kabuk faddima cukul abnam faddinta, rakaakay doolat faddima cukul eddabbehehi, UNICEF solteh tanihtan taama kah bisoh hannake, aw ummatak raace hiniyan mare cattimuhu, awareness taama canda filuk takken faddintahay. Rakaake akay giitisso buraarih komishiiniki sacalah yanihyan Gifta Cumar Kottinay tamma kanaabil cawwalaylatay ummattakay edde fincitte ummattak dagaral baahi yanihyan tacbi fayyalem ke raadoh missoynay kanaabil caddibnal baggeytimtah tanihtan taamumi ke ummattah adda fanxxulakay ugugus taamumi baggeytimtah isi taama cemmiseh geytimtam tanna arcukuy caddoysam. Rakaakayakai cawwalai lakkalaluuke osso dummakka biyyooke maaciddi kibaalisoh komishiiniki xiggila saqalah yanihyan Gifta Cali Maxammad iyyaamahai agudgudului mece farmoota turtemke ummattatai kanaabil xaddol yakke hinihyan rabi sooluhuy kulle awdah adda culakai cundaaneytiy barsaleh tanihtan taaban abam kaak cambaalsimtah tanimke tama gudugduka dullaanxay cagaacagitakai gersitelemiy tannah adxukuy caddoysam. Argace godhut fanjahah yanihyan maraha, ahaak yaysehyan gudguduy, ahaak laftahyan gudguduy, cagaacagitak yakkeh yanihyan gudgud takkim faddanta. Ag qoraaliyo adxuku, ahata macaashat haysteh, dagak tamaateh tan naggaadey afanjit cammoyta haysteh tan hiyyake, adhige kalak edderbah yanihyan marak innem issabbataha, takke takke tanihtana nigdike cusharataka nagayyan gixillenim faddintah tanim tamullemi kulli qabale haddal cullenihi bedde edde cundaaneti barissehini cundaanetat awa yakkel hinihyanini baahinihyani sara raadoh dirjit baahihyan yakkihyanihyan aggogiyata kulli qabale culleni kaddam kaadullak wudi fanji kaddam manggohyanimi warsenimi wudihi kadda taama tonnoluk faddintah tanimi tamullemi kullairo. Agudgud kaddam mucuksugeh, agudgud akkit yaadem hinneyi. Cundaaneta kaadullak akah bixissehinihi kaadire kaddan tangayyem faddintah tanimi tamullem. Tama gudgudutuy tengeleh tanihtan ummatta dagortiy ittallak lehiy tama cawwalaila waksiisakai loonihyanin tumma buluy tannah adxukuy caddoysan. Fincissanne dhaylo, ciddanne, ninni dhaylo ninni budah bahniki wo, kaka wukracnen maxay, aysa wukracnen rooxi hinna. Maalu kaxxabnen maxay. Rooxi takinna akkel maalu kaxxabnen kaasa gital. Makina maalu, makina gadda ka fincisnim. Away wo kekiriggaane kombola, budah bakayne budan ninni fincisnik mecey. Wo issabbataha, inkissay mareddoo guttay, alaacaddoo guttay, urreddoo guttehi, a qoraari ukraccanni, qoraari okkeeti hinnay, abbobti cammaaliye hinnaha, asaaku massa kaddali Cumar kottina, dumisaaku carwa kaddak nigeyyeci. Caybinum isi care haddal duyyoluk suga. Nanu kak meesinnaha elle dinna carwa kabnaamih wayt. Qoraariyo, sina dumaaktan. Birtayyaana sahdayti bari gabah lagahin. Aw undur timmilim, qoraariyo taadhig yaadhig gurun timmilim. Numma nabsi beytahtan, nabsi hasin ra'semme. Wah yaadhiga marahin iggima. Iggima kuk caduyan, fili wa'd. Is yaadhiga wa'dak kin haraka yihin habak mananu. Aro mananu. Wah yaadhigeh yammari, barsa hiyya. Tamanna hadaf kobbeyhi. Is xataa hiyyan farmota turtiki. A farmo manggo marah waytammali, darik liyan marah waytammali. Tanna hammeyta waytak yammara warseeniki amri ma'naha baaloltin isi bula xatan harak. Aw akkalo na yammari harak isi bula xata. Nun geysiisili. Cafar Rakaakakai taamake duddi biiroh koobah issaluy addadda liimetteebannuke Mihrat kollejjike Luusi metteebannuke Mihrat kollejji fanatai teknolojike naggaarinni calayli aysaciitakai addaddaalih kollejjiliy gadis aggeytimaanah yaninimi warsen. Adaaguk baarra daffakootuy Cabdulqaadir Cali Diimuneh dayoselem. Cafar Rakaakakai taamake duddi biiroh koobah issaluy addadda liimettabannuke Mihrata kollejjike Luusi mettabannuke Mihrata kollejjih fanalay teknolojike naggaarinnalay Mihrat leelah gersanah yanin calayli cayyaari gersan. Tama calayli fanat akaka gersanah yaninim kaaduy Mihrat leela kinnih tanimke tayse dimmo kaaduy abeenih yanin naggaarinnake teknoloji bixseenih yanin hiyal tayse dimmo baaha yanih yammari Rakaakaya wulisakai federaal xaddol gersit waytah tanitan calaylit. Yangaluwa marakkinnim asxaassuukuy Rakaakayak taamake duddi biirokuy xiggiila saqalahiniyan Gifta Maxammad Yayyoy annalay caddoysam. Naggaarinni calayle baadhoh xaddol kulli sanat takke, kulli sanat takke wacdi nanu ni Rakaakaya xaddolu 2013 abneh yeyseh yammari kaadu baadhoh xaddol takke calaylot kak yengele faddimah yanihyan axwa kaadu elle geynehi mece xaddot kak numeyte. 2014 ili sugehyan xaalat issabbata makkinna calayloy tanih tanihtantu taadhagoyu enterprise wah Taamalle tan kallaq qududdah tanihtan naggaarinni taamoomi barissah. Sinni caddol kaadu wak kaay wak aysaa sug taamettah tanihtan tutaarago bixisseh tanihtan teknoloji dalitteli Calaluwaa henihyan cundaanaytaake Calaltuwaytahtan tutaarago tanih Samara University kaadu woh neh ceedaalisuwah yayse maraake loqabat loonu henin keeniki akkelelle barissehe yayseh yammara neh barissuwaytahtan tutaarago timeetehnelleh tanihi. A program kaadu at addeera annal bixseeni nesseexeeniha Calaylu masuuseenimi kollojjih gadda gaxisna. Tonnahay tama cayaare kee Calayli wagsiisa kay rakake kay taama kee duddi biiro koy teknoloji daayirektereete daayirekteeri henihyan Injineer Babbo Xassanay cayaare wagsiisa kelle caddoosehyan innalay ahamay cimbo hadda rakakayak hinnay nammahayto haddah gersaana henina cayaare kee Calayli naggaarinna kee teknolojil abaanahin gersaanahin Calayli kennihtan masxassukuy anamma kollejji fanat takkehtan Calayli taysehtan dimmo teknoloji kee naggaarinnal baaha henihyan Mihrat leelay rakakaya ulisakay federaal caddol takkehtan Calayli yangaluh gersaana henin Calayli kenni masxassuk kaaduy annalay caddoysam. Yey macnaha inikiki ministeer masriya beetiki ikraaro tamaate, rakake haltanihtan taama kee duddi biiro fana ikraaro tamaate, wo ikraaro industri barsiya kee teknoloji daayirekteeri axaagid waktehiyya macnaha kaffana ahmaate kiyyo takkimi wo daayirekteer kaadukuy ni baaro fana gaxsa wo ikraaro wo usunelle innehnay ni baaro lelle geddan dicitam ma gurrayyanama. Ismittaha yaana to ummata lehtan tacabi taftegeen dicintah tanihtan teknoloji macnaha bixsee kiyyo yakkenim. Masalaha boqqollo bixsah yanti, boqqolloku hinnama garse billaka xaddaa kee doro ittak barsah yanti. Wo hiyyanama macnaha ni baarolu boqqollo kee xadda sittak barsoonuhu gaballe kalak sugeenim. Gabal kaloonuhu kaaduku si hadayte xaylaka maggon faddintan takke. Masalaha boolnon faddiman takke, boolno babak sugeh yantaama inki numut takke yaanama macnaha wo maashin operate abah yannu. To tacabi ummatak to tacabi nankusu enekik. Namme heleh kaadukuy, edde Calallan kaadukuy, agat xaddo kinni misabbiti, maggo rakakayteetay, maggo magaala diinissoosanki edde tangalehtan Calayli kinni misabbitihi, ikraaro legennam. Addaddali kee Mihrata kollejjiki xigiila diini kollejjiki teknolojih luddala sacala henihyan Gifta Cabdu Xassan Calayli gersaanamay ahamay nammahayto hadda kinnihtanim kee elle gersaana heninim kaaduy naggaarinna kee teknolojil bixse henihyan aw cusba taama yibulle henihyan Mihrat leele kinni masxassuk a cayaareki taturakay mece dimmo aw tayse dimmo baaha henihyan Mihratli aw Mihrat leelay rakakaya ulisakay federaal xaddol takkehtan Calaylit yangaloonuwaanah yenini masxassuk annalay yasxassem. Taama kee duddi biiro kee teete guba tarcatahtan kollejittik, kollejittik teena addaddali matibendi kolleji a barnaamiji cimmoka aydaka kayyaxe waca ka kollejada xaddolu aydaka kayyaxe wacdina project based yenihi cimmol aydaka bartahen cundaanetaka elle barsan a teknoloji bartak ba project taamitak akkek yabceenimi teknoloji ka kinnahnonimi ummata tacbita ta fugdehtan tanihtan projectitte bixsaanamay awoy maggo makah tuulonina sanaadir tekkek way kaadu garabasella tekkek way kaadu surray bucur tekkek wonnah tanimi xaddake xarfu dakkallate daroyta barsaanama wa ummata tacbitkak tanihtan teknoloji tektena kinni xuurta gurak gabal afkicak kalak sugenehnoni diyi kinni misabbata uri kaadu wahaba kemeteni misabbataha wonnah tanihtan xalawayte ummata kaltahtan teknoloji. Tama Calayli namma kollejjiki tewcehtanihtan Mihrat leela fanata gersittehtanihiyya kaaduy elle gersittahtanimi buraari arxi kaadu carwa disney tonnah kaadu cobblestone telhanimihi Mihratay kalah kaaduy teknoloji lekabukuy daro kee xadda sittak barsahtanihtan maashinnuwa kee kalah kaaduy laameera dambactahtanihtan teknoloji toh kee toh xeltahtanimi missoose henihyan Mihrat leeli fanat takkehtan Calayli kinnimi nasmatu idecnam. Cafar rakakekay caafiyat biiroy sokota declaration aysa daadag taddeeray taama elle akkukuy geytintahtanihtan dacortih miraaxiini elle geytimakay aysa daadag gudgud Samara magaalalay gersen. Adag barra dafakoti Maxamed Sila nehday salem. Cafar rakaakayih doolataakaay caafiyat biiroy Saqoxa declaration aysaledek taddeeraay tataam elle abak geytimaanah hinin docuurit miroxti elle geytimakaay kimaalih ayru Samara magaalalaay gidcin. Saqoxa declaration yaanamaay sanat 2030 namma sanatak addah tanihtan alaacay massaammaleh tanih iddimaay daggoysaanamaay hinnay kaadukuy baysaanamih ikraaro haysitakaay takkeh tihtan taamaakiinneh tanimi caddowtem. Tataffeenalaay titreh hinihan sagalaal salaay rakaakay addalaay Saqoxa declaration kee agatakama ciddi siiratih makaaduk amakkacukuy tekkeh tihtan taamomih assakat luksukten kee barsalukuy alaacaa kee soonibih tihtan inontiley tambulleh tihtan massaammuhuy waarle xalliyan taxawuhuy adoyteeni xaddoluy dissinteh tihtan fanteenaani keenik cambalsittamakaay yawceenim faddintamaay yasxissin. Taaraxalaay caafiyat biirokuy inontiyey alaacaay xata cundaaneytaakih maa ciddi siiratih daayirektare gifta Maxammad Cabdulqaadirey abih hinihan yaabalaay baaro dhayluy maa ciddi siiratal sinni duudoonuy alaaca raba daggoysoonuhuy Saqoxa declaration rakaakelaay paylet xaddol doorinteh tihtan dacooritiley adxihey gawwaaney milley cammi badhaay ceeli dacarkee baraxlet dacooritiley taamitaka geytimaanam caddoysaakaay taamaay girsi dacoorit fanna baarisoonuhuy taama takku waytah tanimi caddoysem. Saqoxa declaration yaanama sanat 2030lu cundarrih massaamma adxihi namma sanatak gubayanurruyu massaammaleh yani iddima daggoysaanamaay aw kaaduk baysaanamaay. Wohuhu badhaa barsalehtan xogdaadiyi agat xaddolu daffeyseenih yani nutrition strategy tanihi. Wo strategy gubat kaaduku Saqoxa declaration barsaluk namma sanatak gubahenurruyu massaammat tacbileh yaniki iddima addahaanama aw kaaduk baysaanama ikraaroh tibbirsimemi. Kullih xandoowi, kullih maaco aynata fade uddur. Kullih wargulgeyan faddinta hiyyaanan kaaduk ikraaro madmaha kibbideenih yanin gersitih yaanamaay. Tonnah kaaduku tubbarittoh xaddolu, tubbarittoh aruuxal kaaduku school health program yaanahaay, abbinoysan program yani, school health and nutrition program yaanahaay, tubbarittoh budha xaddol kaaduku, akah taadhigeninnah manggohtan Itoobiya aruuxala, Itoobiya baadhoodhala, urri barittoh budhah gedek sarra sakcat gedhaanah sakcat duureenim elle tambullehtan baadholenanimi. Toh kaaduku nutrition akah taadhigennah horaak horal tabahyan tacbileem issabbataha. Toh araxat xaanan faddinta hiyyaanamaay. Tonnah kaaduku sayyoh xaddol ikraaroh kaktanimi. Sayyoku ikonomi dudda gablusaanah budhah addala. Tanih tanihtan cidaddolu margaca beytan dictaah, isi faddaamala sissan dictaah, isi dhaylo taskamin dictan faddintaah hiyyaanan kaaduk ikraaroh idditanihi. Takkeley ta walala gudgudutoy yengelih hinihan dacuurit miroxti abtihteytan yaabalaay inontiikih alaaca caafiyat diggoysoonuhuy kulli dacuurit miroxti abaka geytimaanah hinin taamomiley barsalukuy inonti idcino saacataay tassaammemikey sinni budhaadhih dariifalaay makamuh takkehteytan xadhammirittey akah daabisan innaakee badhaa barsalee maa ciddi cukolitteytaay akah giyan innah taama abaka geytimaanamaay caddoysen. Inontiikih alaacal yani hanihan samudle maa ciddaak tamaateemih kem maaddah tanih tanihtan dalkatanu geerimtanu racatuy baanitiyyi raacuy misinka xadda dalkaaduku ane wayti racatuy badhaa barsaleh tanih tanihtan baaxoytitih tanihtan baadho maaddah hanihan tacabi raacuhu kaadu wo Saqoxa akah bixiseenimik hadafa Itoobiyah doolat hinnam Itoobiyah baadho isi hisdi ahaytihi sinaamat dhaacintaamaka isi away doolat miidaaniyata edde takkim isi mecimo bitto egle hinna migaacak Saqoxa kakiyyeenikka Itoobiyah doolata away malxina sanatakak raacihan 30lu, 2030lu isi hisdicita samudle maa ciddih tacabelle dagoh leh yanihan marelle dagoh yan baadho abaanamay tookla kala isinni miidaaniyata sinaamal gaba deeri xaanam hinna isinnih isubuken xadhat isinnih bixiselleet isinnih bixiseenih yanin maa ciddat isinnih bixiseen isinni gabat bixiseenih yanin nadaafattata ittafan habah heenihi ayyunti kaaduku woh isi kelle kalala henihan gamxa guryaadhege henihan ayyunta gineene sugaanamay iyyaanamay. Idda sanata aydakaaka waacuwak caafiyat xarakal aydakaaka naxuwak xeena xaabiyal axuwak manggo inonti barisne xeena eksteeshinihi sayyo kaadu barisaka fooxa fana wo le bura haddalelle maa cidda kaabestan xiilalloho የጓሮ አትክልት yenihi carikhi anna nadaafatta lekkitala timaatim cidda isteenik wo le yeelleenik macna daylo dayih kah maacisaninnaha ille abaanah yanin xugdaadi barisak geytimahay. Kaddam mici projekti nammahaytu sanatah away, nammahaytu sanati launching asa kolle geytim namay. Tonnah kaadukuy taaraxalay caafiyat biirokuy maaciddi siratih Mihrat Liigifta Muusa Cabduy abe hinihyan yaabalay caafiyat lihora ginnintuhuy alaaca caafiyat daxxarisaanamalay hangi axayuk taamitaanam faddintanke alaacakay maaciddi sirati diggoysonuhuy faddima cukolo biiro xaddoluy akku geytimamke Sekota declarationihi taddeeray alaaca caafiyat diggoysaanamalay taamittah taytinemi yesxessem. Asa kolok sugnemi review meetingi, tatrihyan sanatike tan taamaka agaarada maxa tekke, maxa araxat hayni, maxa nik racata, maxa nik didalta hanemi agaarada bak sugnemi. Mica agaaraday wardodi dacooriti isi cambalsintahtan gabbaacu dayyosehi, abenihin taamah gabbaacuy, wo akkiki rakaakeka Sekota declarationih programah tintribbehtan laqcotanihi wo laqco dacooriti rubaka kone sekteri itta lihtaamtehiyya, itta kurrahahay. Bucure biiro sacakah daamaanam faddintik, maaciddak sin duudaana gadihi, inonti sacakah daamaana, hinama kaadu bucure taamalasa gadihi, wo ugugusa baana. Tubbarito kaadu, laaca barito tamaati tabacdi, mice maaco kaa geytaanah, yogaara tokilta innahtan. Taama bataggadi, ugugus kaadu durraha bataggadi, maacidda wogi taamala, mice maaco kaa daganinnahay. Micennal, mice gabbaaci dayyowehi, tekkehtan taama kusaacisnihi, racatan kaadu, mannal yamaat sanataha, mannal gedsisnan duudna, haway cusbih. Araacihan alsitteti, racatehtanim mannal achieve mabnan duudna, hanemi walalabnehi. Tawwaala gudguduluy dacooritik taturte uddooraha taama gabbaacu dayyoyseeninke ta dacooriti Sekota declarationihi taamalay tekke gabulli taama besohaakay cakuli taama kaadukuy cakuluk sugtihtitan taama kaadukuy gabul baahsisakay gedaanam faddintahtanemi timeddigem. Massakadere tookoboy Cafara TVki kattaataka sukkeemitanin daage amakete ade garsi daago sinta raacay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.